Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аҳасабрба ҟаиҵеит иҳаҩсыз ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы. Иара иажәақәа рыла, ахашәалазы адҵа иартәон 8,4 миллиард мааҭ, инагӡан 10,1 миллиард мааҭ рыла. Иарбаз адҵа ахыхь 886 миллион мааҭ ахатәы хашәала абиуџьет иаланагалеит. Урыстәылатәи афинанстә цхыраара иартәеит 5 миллиард мааҭ, убригь абиуџьет иахыԥхьаӡалан. 2020-тәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 900 миллион мааҭ еиҳаны абиуџьет иаланагалеит 2021 шықәса рзы. Ари ашықәс азы аныхтәқәа рхыԥхьаӡара иацҵан агәабзиарахьчара аминистрра аганахьала зегь раԥхьа иргылан аковид чымазара аԥырҟәҟәаара аус аҿы. Афымцанхамҩа арҿиара иазоужьын 100 миллион мааҭ, убриаҟараҵәҟьа аԥара ақыҭанхамҩа апроектқәа рынагӡаразы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит, аекономикатәи афинанстәи ҟаҵарбақәа рганахьала 2021 шықәса рзы иҟаз аихьӡарақәа рҿы ишаанҿастәым сынтәа. Мы должны в этом году собрать денег намного больше, чем это сделали в прошедшем году. Потому что те обязательства, о которых мы говорим, они реальные, они должны быть исполнены. Тут никаких иллюзий ни у кого не должно быть. И для этого придётся прилагать ещё большие усилия. Я надеюсь на такую же ответственную работу в министерстве, ведомств, особенно ведущих министерств в плане пополнения бюджета. И уверен, что эти обязательства будут исполнены, потому что другого пути просто нет. Учитываем те расходы, которые были в прошлом году, они могут быть в такой же степени, расходы по величине, но надеемся на то, что тот же ковид, ковидные расходы у нас уменьшатся в этом году, хотя других обязательств у государства, связанных со здоровьем населения, много. Главное, что мы в прошлом году никому не отказали в лечении, практически никому не отказали в обучении и делали эту работу быстро и достаточно качественно. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы иазыӡырҩит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы афонд абиуџьет анагӡашьа. 2021 шықәсазы афонд абиуџьет алагалатә хәҭа ишьақәнарбеит 183 миллион мааҭ. Абиуџьет нҭыҵт асоциалтә фондқәа рахь абгаԥсатә лагалақәеи ашәарақәеи зынӡа 187 миллиони 50 нызқь мааҭи. Иҟаҵаҵәҟьоу 183 миллиони 506 нызқьи. Абиуџьет нҭыҵт социалтә фондқәа рахь абгаԥсатә лагалақәеи ашәарақәеи аиуристтә хәҭаҷқәеи ахаҭалатә наплакқәеи рҟынтәи 161 миллиони 411 нызқь мааҭи. Енвер Чамагәуа убасгьы иҳәеит, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа рзы Гәылрыԥшь араион аҿы анхарҭа аҩны аргылара ишаҿу. Иазгәеиҭеит Аԥсныҟа аара зҭаху ҳџьынџьуаа 256-ҩык рсиа шышьақәдыргылахьоу, аха ари азҵаара аӡбара маҷк иаԥырхагахеит ачымазара аҿкы. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым афонд абиуџьет анагӡашьа иалацәажәеит. Иҳәан араҟа аусурақәа цәгьамкәа ишеиҿкаау, афонд Аԥснытәи Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҿы ауал шақәым, дара рҟны ирхәышәтәуеит ҳаибашьра аинвалидцәа. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы убасгьы иазыӡырҩит ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥсеи аџьахьчареи асоциалтә бгаԥсеи амҩатә фонди рбиуџьетқәа 2021 шықәса рзы рынагӡашьа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.